Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 28 di februari, ami ta Andrew Vrolijk. Bon nochi, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba a bira presidente di Overseas Countries and Territories Association, mihor conoci como OCTA. Esaki lo facilita pa Aruba por haya fondo pa proyectonan via Union Europeo. Ademas, gerente general di Radio Hits 100 ta duna su banda di medaya riba e caso sumario cu Duca Pro a lanta contra e emisora pa loke ta trata pago di lisensia pa toka músika. Tambe, mundu di beisbòl di Aruba i Kòrsou ta di luto. A pèrdè un gran legendario i baluarte di deporte arubano, esta señor Eddie Dow. Un gran amigo i kolega lo rekordá e trayektoria di Eddie Dow den felis memoria. Ademas, moveshon ta keda importante pa tur mucha, pero tin biaha mayornan no por konbensé nan yunan pa keda aktivo. Tin hopi distraccion. Nos tin algun tips den nos segmento di salud cu por yuda mayornan tene nan yunan semper activo. Y den internacional, migrantenan ta sigui ta e protagonista di incidentenan na New York. Autoridadnan no sa mas con pa mantene e seguridad den e ciudad. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Durante konferensia ministerial di Overseas Countries and Territories Association na Bruselas, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a tuma over e presidensia di OCTA, di Minister di Relashon Eksterior di Groenland. Promé Minister a indiká ku e desishon aki sigur ta un reto nobo, ku huntu ku Minister Plenipotensiario i representante di Aruba na Union Europeo, señor Adi Thijssen, lo sa di ehekutá den bienestar di Aruba i tur miembro di OCTA. Como presidente di OCTA Prome Minister lo traha na facilita e proceso pa Aruba y tur e otro paisnan cu ta miembro por yega na fondo for di Union Europeo. I am here before you with a deep sense of purpose and enthusiasm and commitment to implementing OCTA's mission and vision. It brings me great joy to witness the consensus on the added value of OCTA during this morning's roundtable discussion. The vision to contribute to a world where the interests of the overseas countries and territories are acknowledged and fully integrated into the global agenda resonates deeply with our values. Awe a tuma lugar e Conferencia Ministerial di e paisnan cu ta miembro di OCTA. OCTA ta un asociacion di diestres pais cu tin un laso especial cu Union Europeo. Nos no ta den Europa, pero nos tin un laso si. Bo tin e octanan hulandes ku ta Aruba, Boneiru, Kòrsou, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius. Bo tin tambe e octanan franses ku ta French Polynesia, New Caledonia, Sint Barts, Sint Pierre en Miquelon, Taf i Wallis i Fortuna i bo tin esun di Dinamarka ku ta Groenland. Durante di reunion awe nos a firma deklarashonnan den kual nos ta aprobá e maneho finansiero hibá. Nos ta aprobá e budget pa otro aña, pero tambe e strategia nobo pa nos zòrg pa haya mas fondo pa e diestres paisnan aki i pa hasié mas sensiyo pa paisnan por yega na e fondonan aki. Tambe nos a eligí e presidente nobo pa e komishon ehekutivo, e Executive Committee, e Exco, ku ta señor Adi Thijssen di Aruba. Kòrsou, Groenland i French Polynesia tambe ta parti di e komishon akinan. E tabata ta un dia ku hopi debate, hopi diskushon. pero sumamente positivo. I na fin di dia m'a aseptá e presidensia di OCTA, di ful e asosiashon akinanan, den nòmber di tur diestres pais. M'a splika kiko ta bai ta e vishon, kon duro nos ta bai traha pa zòrg pa tur pais por haya mas fondo pa asina por ehekutá mas proyekto. I otro aña e konferensia ministerial aki lo tuma lugá na Aruba, kual tur e tres e diestres paisnan tambe ta kordialmente invitá pa esei. Komo e presidente nobo di OCTA lo mi bai konsentrá riba perkurá pa e komunikashon ku Komishon Europeo di Union Europeo ta mas mihó, mas habrí, pero tambe pa nan realisá ku pa nos komo islanan despues di e pandemia por ta mas fuerte i resiliente, nos mester di mas fondo di Union Europeo i mi tin tur konfiansa ku nos ta bai logra esaki. E echo ku awor aki nada mi ta presidente di OCTA ta algu hopi importante pa Aruba. Paso ta atraves di OCTA nos ta yega na Union Europeo pa nos haya mas fondo. Ya den pasado Union Europeo a yuda Aruba cu varios proyecto. Por ehempel expansion di nos aeropuerto na aña 96 tabata fondo di Union Europeo. E Parke Arikok, e camindanan cu a wordo traha den e parke y e Visitor Center ta fondo di Union Europeo. Bloedbank ta fondo di Union Europeo. Nos facultad nobo na Universidad di Aruba, System, e facultad tecnico, ta full fondo di Union Europeo. Y awor aki nana nos tin e honor cu nos ta bay haya fondo tambe pa e proyecto di digitalisacion. Esey ta tuma lugar mañan, e firmamento ta tuma lugar mañan door di Minister Geoffrey Wever cu tambe ta akinan na Brussel como e oficial autorisa pa firma e acuerdo financiero y nos ta haya 4 miyon euro tambe pa nos traha riba digitalisacion di e procesonan y e servicionan di gobierno. Dus cu for di bo cas, comunidad di bo cas of na bo trabou mes, bo por haya tur informacion cu bo tin mester di gobierno, bo por haci bo transaccionnan, bo no di bay na diferente departamento di gobierno busca un formulario, hiba un formulario, e papel di 5 florin ta stop di existi asina. Esey tur un proyecto cu mañan nos tin honor di firma pa asina nos cuminsa haya e fondonan. Y door cu awor aki ta presidente di OCTA y colega Adi Thijssen, presidente di comision ehecutivo, nos por traha aun mas duro pa Aruba haya mas fondo di Union Europeo y pa tur e tres paisnan cu ta miembro di OCTA tambe haya mas fondo. Awe den orden di mainta tin un conferencia di prensa riba un topico cu ultimamente ta halando basta atencion. Aki ta trata di topico di Duca Pro, cu a gana caso den corte pa introduci pago di licencia pa toca musica. Duca Pro a entama un caso sumario contra e radio Hits 100, pa asina blokea e radio pa toca musica di artistanan cu ta representa pa Duca Pro. Abogado Gabriela Shinfat, hunto cu Aldrich Cruz di Hits 100, a bin dilanti awe den conferencia di prensa y a comunica lo siguiente na comunidad. E ta asina cu Duca Pro a entama un caso sumario contra di Hits 100, puntrando hues pa permiso pa blokea Hits 100 pa toca cualkier musica di artista cu nan ta representa. Well, naturalmente, e prome pregunta cu nos di parti di radio a puntra ta ken e artistanan aki ta, pasobra si no tin aclaracion riba ken bo ta representa, e nos no por sa cua musica nos mag di toca of cua musica bo no mag di toca. Es mas, si lo tin claridad riba esey, nos tambe lo kier sa ken a apodera nan pa actua di parti di artistanan aki. Primordialmente, hues a comprende nos posicion, anto tambe a puntra Duca Pro pa clarifica ken asina nan ta eigenlijk representa. A bini na cla cu aparentemente nan lo ta trahando hunto cu Buma Stemra, cu ta un organisacion internacional, por lo menos na Hulanda, cu na Hulanda tin autoridad pa actua den derecho di musica di parti di autor. Na Aruba no tin un base di ley actualmente cu ta apodera un organisacion specifico pa haci esey. Duca Pro tin intencion pa haci esey pa islanan di Caribe. Na prome lugar, e caso awor entama, manera bo tambe sa, contra di Hits 100. Sin embargo, e intencion ta mustra ta cu nan e organisacion aki Duca Pro cu nos no sa ken nan ta te awe, a nos a puntra den corte, e intencion ta cu e organisacion aki, e fundacion aki, lo bay, ban pone, kier, manera abogado splica, cobra e tarifanan cu nan tin pensa pa bay implementa. Y den siguiente 2 lunanan nos ta bay negocia kico nan ke cobra nos. Awo, Hits 100 su posicion ta cu nos no ta contra pa paga. Nos kier paga, nos kier ta legal, bo kier ta safe online y den aire riba frecuencia modula FM, pero nos ke sa ken nos ta paga, cu structura di organisacion ta cu ta bay bisa cu nan ta bay paga artistanan. Paso nos tambe ke wordo cubri y sa cu loke nos ta paga ta wordo bon usa pa paga e artistanan, berdad. Y e placa cu nos ta bay paga, manera nos abogado a bisa, e placa no ta wordo gana facil. E radio na Aruba ta den un situacion hopi particular. Den apenas 30 kilometer di largura e pais aki cu 115 pa 120 mil habitante, nos tin 22 radio, 21 ta comercial. Riba bo pregunta, e asociacion di radio, nos ta representa, bo por bisa, mayoria, si no ta radio di parlamento, no, pero bo por bisa mayoria di tur radionan comercial, nos tur ta uni, e gran parti, bo por bisa 80 pa 90%, segun mi, si no ta 100%. Y nos tur tin e posicion cu nos kier paga, pero E dilema ta, of e issue ta, nos lo kier paga un suma cu ta un suma husto, pa motibo cu e consideracionnan social-economico den nos pais ta diferente cu Hulanda y Merca. Akinan bo tin mas media den un comunidad chikito ta gana poco y e cost of doing business na Aruba tambe ta halto. Es decir cu loke bo ta gana per minuut, per dag, na Aruba ta hopi diferente cu loke cu bo ta haci na Merca of na Hulanda. Dus nos ta desea pa ora nos sinta na mesa cu e organisacion ki cu huez a bisa cu nos ta sinta cu nan awo pa motibo cu ta nan en ta mai caso, nos no ta obliga pa yega na un deal cu nan so, pero nos ta bay na mesa cu e intencion pa yega na un deal cu ta husto pa e emisoranan, caminda nos por sigui sobrevivi. Y televidente, hunto cu nos den studio, nos a invita señor Claret Lopez, cu ta presentador di e programa Time Out, cu ta pasa aki mes na Telaruba tur dia. E motibo cu Claret ta aki, ta pa conta nos mas di un legendario di deporte, cual ta señor Eddie Dow, despues cu nos haya triste noticia awe mainta cu señor Eddie a bay laga nos. Di parti di gerencia y staff di Telaruba nos kier a manda palabra di condolencia y hopi forsa pa henter famia di Eddie Dow den e momento dificilnan aki. Sigur, felis anochi Claret. Felis anochi Andrew. Un noticia sigur awe mainta impactante, pasobra aunke hopi tabata sa di e estado di salud di señor Eddie Dow, toch na momento cu bo ricibi un noticia asina e ta dal bo duro. Felis anochi, conta nos un poco di señor Eddie Dow y Claret, pasobra den Telaruba nos tur conoce Claret hunto cu Eddie durante temporada di beisbol. Sí. Bo sa, Eddie tin un legacy na Kòrsou, Eddie ta inmortal na Kòrsou. Eddie a laga Tio Daou Ballpark, e ta e motor atras nan. Eddie a koy Little League na Kòrsou kuminsá pone, ora el a bin el a laga Frank Curiel kunele. Su nòmber ta grandísimo na Kòrsou. Nan papia di e hopi biaha na Aruba, Eddie, ke bo ban traha ku Little League na Aruba. Pero nos a koy beisbòl dòbel a, bo sa, i dado momento di ku Eddie, wèl, ban no, ban all out. I nos a transmití tur wega pa diesun aña largu, tur wega. Den un aña nos a transmití 128 wega, kohiendo Copa Antillano tambe derbei. Bo sa, Eddie ta un hòmber su karakter ta duru, pero e no ta e no ta kibra bo, e no ta mata bo. Pero mi tin ku gradisié pasobra mi a siña masha hopi for Eddie, masha hopi mi a siña. Mi ta gusta beisbòl, mi tambe ta hunga beisbòl selekshon varios aña, pero e manera ku e bin ku algu den beisbòl ku el a el a gewoon habri e merkado di Aruba habri pa Eddie aki na Aruba. Nan ta stim'é na Aruba, kere mi. Kon durante e transmishonnan aki e e ambiente mes tabata kolegial? Nos tabata tin e tempu ei Edson, diferente personahe tambe di beisbòl mes den panel, pero semper e dos karanan ku entre otro mi mesun persona tabata bin bishita studio tabata Claret ku Eddie. Esei tabata e imagen di Telaruba transmitiendo weganan di MLB. Kon esaki kolegial mes tabata? Bo sa, laat mi pone asina kinan, bo sa televishon ta un produkto no fásil. Si bo no ta dominé, ta dominá bo. I dado momento Eddie a kome, Eddie a kome e televishon. Mi di konchi Eddie, bo tin algu natural ku bo. Nos por, nos por hasi koki hasi bira great. I nos dos semper tabata klik ku otro. Bo sa dikon? Foral den transmishon di radio, nos ta bai wega huntu, nos ta papia durante e trayektoria pa San Nicolas, si nos ta bai San Nicolas, kiko nos ta papia dia i nochi. Ken nos ta bai entrevistá? Kiko nos ta bai puntra nan? Nos ta yega, ey, basta, no, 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 tur kos ta prepará kaba pa nos hasi el. Pa bo yega, pasobra dado momento segun mi, wow, e audiensia ta asina grandi, bo ta spanta, bo ta bo ta haña miedu, bo sa. Pero miedu den sentido positivo, no no pa kore skonde, no, no. Pasobra ku e bo a krea un nòmber ku tur hende ta, ey, nos kier, nos kier skucha kiko Eddie ku Claret ta papiando. Eddie, pa mi, e tabata mi mentor pasobra ku mi ta gusta beisbòl, mi hunga beisbòl for di chikito, for di Little League, di selekshon di Little League te dòbel mi a hunga selekshon te dia mi brasa a leshoná i ora mi a stòp anto mi a disidí ora bai mi bai den transmishon. Anto Eddie a siña mi hopi kos pasobra ku reglanan di beisbòl no tin ningun hende den Antias ku tabata sa mihó e reglanan di beisbòl manera Eddie Dow, no tin. Pasobra kiko mi ta bisa bo, nos tabata tin den nos dado momento den nos narashonnan Buchi Rasmijn, ku tambe ta un konosido aki na Aruba. Anto Buchi ku Eddie, nos tres, ami ta mei nan dos, ta dos gigante mi, ami Dos gigante ora. Si, ami mei nan dos. I ora diskushonnan kuminsá. Pero al caso, no, no bringa, discusion al caso, ami ta scucha. Anto e nan a siña masha hopi mes di baseball. Y Eddie tabata maestro. Ora bisa un maestro, e ta un maestro den saber di baseball. El a laga un nomber atras na Kòrsou, den Little League. Eddie a goyi Little League pone kaminda ku ta na Kòrsou. E pilar, e fundeshi di baseball Little League na Kòrsou, Eddie a hasié. Anto el a laga atras Frank Curiel, Frank Curiel a tuma e over despues. I di Kòrsou awe. Kòrsou ta atendiendo beisbòl manera debe ser, mas profeshonal ku nos, hopi mas ku nos. Siendo, siendo ku nos semper tabatin talento de sobra den tur, den tur ramo, for di chikitu te grandi. Aruba tabata gana Kòrsou fásil den tur kos, pero Kòrsou a tuma el serio. E, kuminsando ku Hansel, Hansel Meulens a kuminsá e koki, mi ta kòrda e aña ku E team di Baltimore a manda un team na Aruba. Anto mi a haya Hans ta skibi, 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 skibi. Mi di, pero ahora ki bo ta haciendo? E di, mi ta preparando un programa pa nos traha ku Little League na Kòrsou. Years ago, binti aña pasá, mi ta kòrda kuantu aña pasá. Ta wou nan ta Sí. El a kuminsá kaba ya e tabatin un vishon kaba kiko e ta bai hasi. I kere mi ku tur e base e a dou pone. Eddie, Como como un amistad di Eddie, no laboral, pero tambe den e parti di famia. Con esaki mes tawata? Bo sa nos ta manera ruman. Eddie bini mi cas chembia, dos chembia, nos ami ta bai esaki dje. Nos ta ta come na cas di otro, nos ta bishita otro regularmente. Bo sa tawata tin un amistad increibel den Eddie dou cu mi. Bo sa nos ta cana banda di mi cas, bo ta bira tereno di Duracell ey, mi ami cu ne ta cana riba di Claret, ban hasi koki un ballpark. Mi ke sa mi amigo Henry Maduro ta ta sinta einan, pasobra el a tende checham di biaha. No, pero no, mi kontento ku el a hasi pasobra no ta fásil pa mantené un ballpark awendia. I puntra famia Maduro nan sa esei. I e tabatin hopi vishon, Eddie. E e tabatin, e ta mira kosnan ku el a pasa hopi kos na Kòrsou i dado momento mi di kuné, Eddie, pero kon mi ta bai traha e muraya nan ei? Blòki pa blòki. Esaki el a bisa mi, esaki ke mi a esei no. Ey, blòki pa blòki nan ta ta bende nan na Kòrsou. Wow. Blòki pa blòki nan ta bende nan ful e stadion di Tio Daou. Awor traha mi ke wende, mi por bisa den kuantu tempu pasobra mi no ta, mi no, mi no sa, mi no, mi no sa e parti ei. Pero mi sa si ku Eddie tabata e motor ditras nan, bo sa. I Eddie tabatin un nòmber asina grandi na Kòrsou, un influensia asina grandi riba e desaroyo di beisbòl na Kòrsou, mi ta kere ora el a bin hende nan haya su falta. Hopi mes, i e tambe, mi a puntra Eddie hopi biaha, ey Eddie ban traha na Aruba, ban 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 purba yuda mi na Aruba. Nunka kier hasi el, pasobra mi ta kere su kurason ta na Kòrsou, den Little League sigur, Little League sigur, pasobra einan bo ta siña apresiá kiko un mucha tin, bo ta wita ku leu nan ta yega. Bo ke kita mucha fe kaya, siña nan hunga beisbòl, pero hunga beisbòl bon, no beisbòl ban hunga pa gana. Desaroyá mi komo un bon pelotero pa mi bira un bon siudadano mañana. Mi ta kere esei Eddie ta tene hopi fuerte den djele i ami ta kere fielmente den esei pasobra ku no tin e tools di mas barato ku tin pa yuda nos hubentut awendia ta deporte. I e ta kosta kasi un sènt, disi un tiki mas i nunka mas tempu. Bo ke bo ke pa muchanan haya nan self esteem subi, laga nan hasi loke nan ta hasi, hasi bon. Nos tin mucha homber, Michael Schreuder awor aki nan, nos mihor lanador ku tin na mundo awor aki nan, pa nos, di nos, di nos. Awor den beisbòl, kuantu pelotero yega Grandes Ligas? Sander a yega, Chu bai ku kuatro, Sidney, Eugene, Eugene, Calvin, i Radames. ku Radames, kuatro. Awor aki bo tin dos mas ku ta Chadwick ku ku Sander. Mi ke men, we have the talent. Aruba ta konosí pasobra un dado momento Pa pitcher, e di sa esey. Nos ta mata Kòrsou ku picheo. Nos ta tremendo pitcher. Mi ke men, promé ku Sam bin ariba, bin ariba tur nos tabatin tremendo pitcher. Dado momento mi sa nan bin ku poko hende djafó i pa bin. Laga nos ban traha pitcher na rua. Ni piedra nan por a tira. Nan a eliminá, nan a eliminá un desaroyo enanan. Bo sa, e ta duel mi hopi di wit e kos kon a pasa, pasobra mi no sa ken ta na kabes, mi ta, mi kabes ta otro kaminda por ta pa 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 den deporte, pero mi ta kere hopi den desaroyo di mucha. Mucha ta manera un spons, loke bo hinka den bo ta saka, hinka malo bo ta saka malo, hinka bon bo ta saka bon. Si bo siña un mucha for di chikito ke tin disiplina riba tereno, E tin ku bin na tempu, bisti na tempu, hasi su kos na manera debe ser. Kere mi, ora e bira grandi, haye ku kualke problema den trabou, den bida, e sa kon pa e sa kon pa komplai ku nele, e sa kon pa biba ku nele. Pasobra hay un training for di chikito, ey, hasi bon, kos ta bai bon, hasi bon, kos ta bai bon. Awor si mi siña bo hasi malo, kos ta bai malo, ta mi mes nos tin falta e ora ei. Claro. Awor e desaroyo ku tin den beisbòl na Aruba kinan, ken su falta ta? Claro. Awor, sigur dos persona ku awendia nos por mira den nan tarea di beisbòl, cual ta señor Eugène Kingsale como tambe Edson Kelly, cu tambe ta den e panelista hunto cu señor Eddy. E e enseñansa cu nan haya pasobra ta ta un persona cu sa estadistica tambe sin e buki. E esey tambe yuda e dos personahenan aki cu awendia por ehempel bo tin Edson cu Kansas, bo tin Eugène tambe ta un scout. Texas. Texas. E e e esaki a yuda nan tambe bai mas leu den e deporte aki? Bo sa mi ta kere Eddie tin un influencia riba e dosnan ei. Masha grandi mes. Por ta no directamente pero nos ta kere pero Eddie ki ora ku el a papia di beisbòl bo bo por tin sigur ku el a papia kos bon. E no papia ku e kens. Ora e papia di beisbòl ora e papia di reglamento di beisbòl e no ta papia ku e kens. E ta make sure ku loke bisa ta bon. Sigur, anto mi a siña esei for di dje. Ami ku Nelo si, nos ta transmití binti aña, nunka nos a pleita, nunka den nos transmishonnan un palabra malu a kai, nunka. Bo sa kiko esei ta? Un disiplina enorme bo mester tin i dado momento, bon, ami ta stima beisbòl, e ta stima beisbòl. I Eddie ta pa mi mas, pasobra mi a siña hopi fidjele. E tabata, pa mi e tabata mi leermeester den reglamento di beisbòl. Mes komo mi ta yama, mi ta bisa Chu na e momentonan aki. Chu ta e konosedor di mas grandi ku nos tin awor aki na Aruba den beisbòl. Eddie tabata e reglamento, den reglamento bo ta kome tur hende. Tur tur hende ta kome den e kas. Awor, den palabra di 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 Claret, un mensahe sigur pa tur esnan ku a a biba di serka ku Eddie, entre otro nos personanan mes akinan na na Telaruba, e personahe ora ta yega aki pa pa hasi beisbòl, e ta un transmishon di tres pa kuatro ora i kere mi bo mester tin pasenshi pasobra e wega por ta bon, e wega por ta laf, pero tambe entre otro bosonan tabata tin un rival pero di ekipo, kual ta Dodgers ku Yankees. Eddie Dodgers, drama. P'esei. Yankees e ta Dodgers. Pero nunka Kere mi, te na ultimo, pasobra nunka nos a bisa na televishon kua tim nos ta. Nan a kere, nan a kere bien kos di nos, di nan transmishonnan, nunka nos ta bisa. Te na ultimo nos nos a bisa, pasobra e ta dòri, esaki ta Yankees, nos ta enemigo di otro, pero nos ta hunga kontra otro asina hopi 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 bia. I a kere ku aña pasá lo bira Dodgers Yankees, pero ya, mami ta si aña ke ta bira. Pasobra Eddie lo wak, pero e aña ke si nos amigu no ta ei. Un palabra ku Claret lo kier tin pa e famianan, mi ta sigur Claret ta tuma kontakto ku nan kaba, pero pa e famianan, pa e amigonan, tur esnan den e mundu di beisbòl ku lo ta mirando esaki, e mensahe di Claret pa e komunidat aki awe aki na e pantaya di Kanal 13. Bo sa, na e famianan, mi kuminsá na su yunan, Hugo ku Camille. Boso tata a laga un na Kòrsou, un legado, un legacy asina grandi tras den beisbòl, aki na Aruba den narashon. Eddie tabata un motor, unda ke unda ke el a sinta papia si ta futbòl, si ta figurá futbòl tambe. Futbòl tambe. Futbòl tambe. Beisbòl, Eddie tabata inkreibel, un señor. Boso por ta Drumi sosegá pasobra ku tur hende den bida ta nase ku un don. E manera ku hasi haya un don di komuniká beisbòl, tene hende kontentu. Bo sa narashon no, ta bo si bo por tene hende tres kuater ora na radio ta skucha wega, bo ta hasiendo algu bon. Bo ta komprendé? I Eddie ta tene, Eddie ta master den eseinan. I e ne yunan, bròdernan, tata a bai kuné pero el a hasi un bon probecho di su donnan ku e tabata tin pa tene hopi hende contento riba e pida barankinan. El a yuda hopi hende, mi sa cu Eddie su nomber lo keda pa semper aki na Aruba den den deporte, den baseball, den futbol. Futbol ta un otro programa nos mester biba esey, pasobra cu Eddie nos ta un pataclan di futbol, pero e ta con el a caba. Tremendo narrador di futbol, increibel, increibel. Pero na su alma, na su cur, na su restonan, paz, paz pa mi brother Eddie. E yunan tambe. Edison saka na pas. Forsa Claret, sigur momentonan duro, nos ta gradisi bo pa por ta ei hunto ku nos awe, pasobra una bes ku nos haya e notisia aki, direktor di Telaruba señor Giovanni Kock a bisa nos. Nos mester hasi algo den Telenoticia awe y esaki ta e mihor forma pa nos, sobre ken otro mihor cu Claret, entre otro mi mes persona di experiencia di a biba desde mi niñez sinta den studio akinan y entre otro cu Eddie ta esun cu ta hiba mi cas pasobra pa pa no por warda baseball caba, entonces ta Eddie ta hiba mi cas, den e caso aki sigur forsa na henter famia, forsa na Claret. Gradisido ku Claret a tuma e honor di bin serka nos awe den un momento duro asina, pero palabra di forsa i sigur den e dianan duro venidero pa henter famia komo tambe e amistatnan di señor Eddy Dow i ku Eddy Dow deskansa na pas. I televidente ora nos bolbe, Minister di Naturalesa a bishita un kunuku arubano kaminda ta planta berdura i fruta pa hopi aña kaba. Tambe nos tin e sekuensia di e festival Un Kanto pa Nos Himno i Bandera, kategoria adulto. Nos ta bek aki rato, kere ku nos no bai un kaminda. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. I nos ta pasa mesora pa Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, enkargá ku Ministerio di Asuntonan General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial, ku ta presentá su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu e departamentonan di DOW, dip y Kadaster hunto cu FCCA pa traha riba un plan pa elimina e escasez di vivienda social na Aruba. E scarsedad di vivienda ta hopi mas grandi di loke FCCA por provee y p'esey e reunionnan aki tawata uno importante pa asina delibera riba ki otro alternativa por tin pa crea mas vivienda social y yena e necesidad pa esaki na Aruba. Djamars mainta 20 di febrüari, Prome Minister Evelyn Wever-Croes y otro ministernan a ricibi bishita di un grupo di 25 hoben cu den cuadro di e vak Burgerschap mester a entrevista politiconan. Un mainta interesante na unda e hobennan aki a haci tur nan preguntanan y a expresa nan preocupacionnan. Prome Minister a indica cu Gobierno ta comprometi y ta trahando riba e areanan di preocupacionnan aki. Djamars ultimo 20 di februari, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a pasa saluda y combersa cu e personal di DWJZ y a elogia nan riba e bon trabou cu nan ta haciendo. Tambe durante e atardi aki, Prome Minister a tuma e oportunidad pa haci entrega di 20 laptop pa asina e personal tin mas y miho material pa sigui eherce e bon trabou. Minister President a indica cu n'e departamento aki tin hopi trabou cu retonan grandi, pero ta di destaca cu e personal ta traha contento y esey ta importante. Recientemente Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente na e desvelo y nombracion oficial di e plaza nobo Plaza Comercio den curason di Oranjestad. E proyecto aki ta un simbolo poderoso di revitalisacion y progreso y un testimonio di Gobierno su dedicacion na mehoracion continuo y sostenibilidad. Prome Minister a expresa cu esfuersonan pa revitalisa e capital di Aruba ta refleha e compromiso profundo, celebrando e herencia cultural y alavez dirigi nos cara na un futuro mas prospero y sostenibel. E plaza nobo ta representa no solamente un espacio pa recreacion y encuentro pa nos comunidad y bishitantenan, pero tambe un paso dilanti den e vision pa un Oranjestad mas vibrante. Djaweps ultimo, Aruba a ser reconoci oficialmente cu e Procurador General nobo di Aruba Señora Ameline Flanegin y tambe dos hues nobo. Procurador General Señora Flanegin a wordo presenta durante un ceremonia solem y oficial presidi pa Presidente di Corte di Husticia Señor Maurits de Kort. Durante e sesion aki nos Procurador General a haya e oportunidad pa comparti su vision y preocupacionnan y manera ta conoci di Señora Flanegin esaki a wordo treci padilanti na un forma determina pero tambe comprometi. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Den fin di siman Minister Ursell Arends a pasa bishita e kunuku di famia Lee. Durante e bishita por a ripará kon Aruba su siudadanonan ta proaktivamente engrandesiendo e industria di agrikultura. Famia Lee tin ya basta aña kaba ta bezig ku plantamentu di berdura i fruta. Minister Ursell Arends ta amplia ariba su bishita na e kunuku di famia Lee. Nos ta di bishita na e kunuku di famia Lee, sigur un kunuku impreshonante mirando tur e variedatnan di berdura ku nan ta planta i tambe frutanan pa esakinan por yega na supermerkadonan pa asina kinan nos propio hendenan por wòrdu alimentá. Mester bisa ku mi ta sumamente impreshoná ku usando e téknika tradishonal di planta i mira riba un kunuku kon hopi bo por produsí i esaki ta algu hopi bunita mes di mira ku mas di bintisinku aña kaba e famia li ta invertí den esaki pa asina kinan nan produsí produktonan lokal pa nos komo lokalnan por alimentá nos mes tambe. Mi kier a felisitá nan pa e Tremendo kunuku ku nan tini i danki tambe pa risibí nos man habrí i sigur tambe gradisí Santa Rosa tambe pa e tremendo kolaborashon ku e tin ku famia Lee tambe dor di provide nan ku awa. Hopi danki i sigur esaki ta algu impreshonante. Sí, bon, mi tata i mi mama tin planta kinan desde aña 96 kaba. Nan ta plantando i nan ta planta tur tipo di berdura, mas tanto berdura chines. Nos tin, kinan manera bo ta wak, nos tin Bonchi, kokosoban, spinazi, pak choy, amchoy, papaya, maishi, siboyin, bueno, tur kos un poko. I esei nan ta nan trabou ku nan hasi tur dia pa ultimo kasi un bintisinko aña kaba. Anto, ya, ku nos ta nan ta hiba bende na Superfood, den Songs i mas tantu den supermerkado rònt rònt di kas. Bintisinko aña mi tata i mama ta sinti kaba na e kas kinan, teren dos tereno kinan. Sí, nos ta pensa di expand mas, wak unda e tereno available, pasobra ègt manera, ya, mester mas lugar pa pa planta mas mas kos. Siman pasá e promé Beibel na nos idioma Papiamento den ortografia ofisial di Aruba a wòrdu presentá na Promé Minister Evelyn Wever-Croes. Na momento di risibí e Beibel e mandatario ekspresá di ta sinti un orguyo grandi ku awor tin e Beibel den nos dushi idioma di Papiamento. Expresando cu awor Dios ta papia na papiamento tambe. Awe ta un dia hopi especial caminda cu e prome Bijbel na nos dushi papiamento a worde presenta. Un trabou di hopi aña cu envolve hopi hende aki na Aruba, na Corsou, na Hulanda, hasta na Argentina a bin pa yuda nos pa nos por a logra cu e prome Bijbel na papiamento. Como Rubiano naturalmente mi ta hopi orguyoso pasobra nos Bijbel awor ta na nos dushi papiamento. Y manera nan a bisa awor Dios ta papia tambe na papiamento. Nos ta tin papiamentu di Corsou caba awor nos tin papiamento. Pero como gobernante, como e minister president di pais mi ta kere cu ta un momento hopi importante pa nos para keto. Berdad semper tin e separacion di estado y iglesia pero cada gobernante ta un hende, cada gobernante Tin ku tuma desishonnan i den kada hende tin Dios. I bo no por tuma desishon sin Dios. P'esei e ta asina importante. I den e Beibel bo ta haya solushon pa tur problema, bo ta haya un guia, bo ta haya inspirashon i esei mi por bisa di propio eksperiensia. Pues ta un momento grandi Y como Minister Presidente di Aruba mi ta sumamente agradecido na tur esnan cu a haci esaki posibel, cu awor aki na Aruba tin su Bijbel na Papiamento tambe. E televidente ayera tuma lugar trekmentu di lòt pa haya sa e sekuensia di kantantenan ku lo ta presente e djabièrnè venidero, esta den e festival di un kanto na nos himno i bandera kategoria adulto. Djabièrnè awor lo tin nuebe banda partisipando i diesocho komposishon nobo dediká na nos himno i bandera. E sekuensia ta komo lo siguiente, Grupo number un ta Awalos, grupo number dos ta Shine Music, Grupo number tres ta Poco Loco. Grupo number cuater ta Grupo Stimami. Cinco, Un Brindis. Seis, Rejoice. Grupo number shete, Grupo Union. Ocho ta bira Tipico Reyes y number nuebe ta bira Alma Folklorico. E festival lo cuminsa for di seis ora y mei di atardi y lo tin varios tent cu cuminda y souvenir di Aruba pa asina abo televidente Pasa un dushi na e festival aki. Mas aki rato tres autor lo comparti nan obra literario durante un encuentro literario na Biblioteca Nacional. Tambe movecion ta importante pa mucha keda saludabel den nos segmento di salud. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Biblioteca Nacional lo tin un otro encuentro literario caminda autornan invita lo comparti e bukinan cu a skirbi y conta mas di e contenido di cada storia. Lo combina e anochi cu obranan, declamacion di poesia y mucho mas. E encuentro aki lo tuma lugar dia seis di mart cuminsando pa seis or di atardi na Biblioteca Nacional. E biaha aki dia seis di mart di seis or pa nuebe or lo tin otro enkuentro i nos lo bisa laga nos usa tur e letranan aki, L di literatura, A di arte, C di kreatividat pero tambe di kultura, e otro L di lingwista i tambe E di edukashon, pasobra nos ta aki pa kompartí. Aki mi ta sinta ku un ekipo di tres persona ku lo bai partisipá na e enkuentro aki ku nan propio, mi ta bisa, forsa, nan propio konosimentu pa loke nan tin trese. Pero e anochi aki lo ta un anochi manera nos ta bisa ku mas persona lo partisipá i nos ta pensa, nos ta bisa entre Lenga Krioyo, Dia Internashonal di Lenga Krioyo i Dia Internashonal di Poesia. Pero nos ta hasié nèt meimei ku ta seis di mart pa nos topa tur dos. Mi idea ta bin ku e idea ku tur hende tin un pashon, anto bo mester buska bo pashon, anto usa esei pa bo bai mas dilanti. Usa bo mente, si bo tin positivo tur ora bo por logra kiko bo ke. P'esei mi a bin skibi e buki esaki, tuma mi mas o menos un aña pa skibi'e tur dia i poko poko mi a bin pa e mensahe ku buska bo pashon, si bo tin e pashon Bo ta hasi ku bo amor, ku bo kurason, i no ta bira trabou mas. Bo ta stima e hopi. Mi ta masha orguyoso ku mi ta presente aki awe huntu ku ku bosonan, anto mi kier presentá e potret aki na nan e dia seis di mart. Kisas ta posibel, pero mi no sa ke logra mi. Mi por duna un powerpoint presentashi tambe di tur mi Tur un seleccion di mi potretnan, pasobra mi tin masha hopi e potret mes den diferente ramo. Mi ta papiando over di water splash, mi ta papiando over di huma, mi ta papiando over di architectura, crystal ball, esaki men cu pe e nochi kinanan mi ta wak si mi por haci un coleccion, anto lo mi presenta na bosonan. Pa mi ta un honor y mi por bisa cu e Tur e idea a kuminsá ora ku mi señora fayesé, anto den mi kashi ku mi tin, mi tin un buki wardá ku kual mi ke present'é e dia anochi tambe, unda tur e, bo ta bisa, e tarhetanan, hasimentu di aña, Pasko, kal kos, mi tin tur wardá den e álbum ei. Basá riba esei, ora mi señora kaba sinku aña morto, mi a bisa wèl mi ta dediká Un buki den romanticismo pa e mustra con bunita ta ora bo tin un hende anto bo ta dedica tempo na dje. Un biaha mas nos kier a recorda tur hende dia seis di maart for di seis or porta ta habri te nuebe or djanochi. Nos a mira un elenco di persona aki un anochi masha varia pues nos ta hinca diferente fecha dentro di esaki dia seis pa antisipá i retrospektá. Pues dos obra masha, mi ta bisa unu na papiamentu e otro na ingles, di parti Roberto Cruz i Ashok, pero tambe Jossy lo presentá, manera el bisa ei, un presentashon kayon, e palabra na papiamentu pa PowerPoint, i esei lo e mustra algun di su hoyanan ku el a saka. Ku huiswerk, selular i aparatonan elektróniko pone un mucha move i hasi spòrt no ta algu fásil. Pero moveshon ta un parti importante di salud. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez lo kompartí algun tips kon pa yuda bo yu ta mas aktivo. Pone bo yunan move ta algu krítiko pa nan salud. Benefits of being active go far beyond the way that your body looks, but the way that your body feels. Catherine Sherry, di e programa Children's Healthcare of Atlanta Strong for Life, a komentá ku e promé stèp pa laga bo yunan ta aktivo ta pa yuda nan wak e benefisionan di moveshon. Moveshon ta yuda bo drumi bon, bo lo tin mas energia i sinti fuerte. Number dos, e mester ta algo fun. It is not about sending them to go run to be active, but being active with them, going on bike rides together as a family, taking walks, but make the walk fun. Number kuater, hasi uso di e téknika na unda nan mester kis un di dos opshon. And what that is, is giving the child the option between two choices. Hey, we're done with our phones today. Do you want to go shoot some hoops with me or ride your bike with me? I number sinku, mustra e muchanan kon pa ta aktivo dor ku abo mes ta aktivo. Muchanan ta wak nan mayor komo nan role model. Being active and moving is a daily need. It is not something that should be earned or something that should be taken away. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Si bo ta konsiderá bo mes un vishonario, kier men ku bo ta pensa riba tur hende. I si akaso bo ta kere ku bo no por pensa manera un vishonario, Belkis Moreau tin algun tips pa yega na ta un persona ku un vishon mas amplio. Tur esaki awe den nos sekshon di Mente Positivo. Bon bini na Mente Positivo. E frase di awe ta lo siguiente, Nos ta visionario. Kiko bo ta bai imaginá? Bo ta bai imaginá bo mes ku un vision ideal di futuro pa tur. Bisa bo mes, Nos ta visionario. I kiko bo ta bai sinti? Sinti den bo kurason e vishon ideal di futuro pa nos tur. Ora bo ta pensa den e benefisio di tur, abo ta inkluí den e tur i bo ta manifestá i bo ta krea hopi mas lihé. Ban ta vishonario. E televidente aki un rato Fundacion Kidney 297 ta organisando un caminata pa concientisa pueblo tocante malesa di rion. I den internashonal NATO i otro lidernan europeo no ta manda tropanan militar mas pa Ucrania pa motibu di e desishon di presidente di Francia. Tur esaki i mas na kaminda. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. En konekshon ku luna di konsientisashon di rion, Fundashon Kidney 297 huntu ku Too Fast For You lo organisá un kaminata dia dos di mart. Milushka Snake di Fundashon Kidney 297 a komentá ku esaki ta di kuatro aña ku Too Fast For You ta organisá kaminata na unda kuminsá ku mucha chikitu i a ekstendé pa hende grandi. Ademas el a agregá ku no keda wara te ora ta lat. Hasi kambio den bo bida diario promé ku ta lat i tin e malesa den un estado avansá. Milushka Sneek ta elabora mas. Djasabra dia dos di mart konhuntamente ku Too Fast For You ta bai tin un kaminata ku nan ta dediké na Kidneys 297 pasobra nan kier sigui konsientisá e parti di kuido di riñon. Ata ta su di kuater edishon ku Too Fast For You ta hasi e kaminata aki. El a kuminsá eigenlik pa nos muchanan mas chikitu, el a sigui ekspandé pa hende grandi. Dus nos muchanan lo kore paden pa e safety i e sinku kilometer ta pa e adultonan parti pafó. Dor ku e organisashon ta un poko chikitu, Pero Kidneys 297 sa traha hopi biaha den kolaborashon ku hospital òf nos tei na charlanan. Nos ta duna na organisashonnan privá tambe ku ta pidi nos esaki. Esei tambe mi ta haña hopi great ku na Aruba e organisashonnan a kuminsá traha un tiki den nan bisa siman di healthy i nan ta yama fundashonnan pa bin duna informashon. Dus esaki si Kidneys tambe ta hasi. I riba Facebook semper nos ta aktivo, nos ta keda konsientisá di traha konhuntamente ku otro fundashonnan ku tambe tin i ta konsientisá tokante di malesanan króniko. Pa nos fundashon nos ta mira ku semper nos ta keda duna e palabra, pero e ta keda responsabilidat di e ser humano. Anto esei ta unda ku nos ta purba di wak kon mas nos por yega, pasobra tin ku ta un, un, kon ta bisa, un. Komportashon aktivo di e ser humano. Korekto, un disiplina. Nos por duna informashon, pero si bo no hasi nada ku e informashon, nos no por fòrsa bo. E ta boluntat propio ta pone ku bo por hasi un kambio den bo bida foral. No warda, p'esei nos ta konsientisá esaki, no warda te ora ku bo haña bo ku e malesa króniko, pasobra ya por ta lat kaba. Bo por hasi kambionan, pero si bo kuminsá hasi kambio djawo, bo ta evitá haña bo den un. Momento ku bo no kier ta pasobra e tratamentonan ta pisá. Dus e no ta kosta bo nada di tin bo bòter yená, bo kanika, prepará bo mes. Mi ta kere esei ta algu ku hopi hende si a kuminsá introdusí. Si bo ta kuminsá bo dia tin bo sa e bòternan ku bo ta haña, anto e ora bo sa ku bo a bebe bo awa sufisiente durante dia. Pero esei ta algu atrobe ku ta keda na e persona. I den un segmento internashonal na New York, insidentenan violento ku ta involukrá migrantenan ta kontinuá, un reto pa outoridatnan i polis pa mantené un siudat ku siguridat. Ademas, presidente di Merka Joe Biden a pidi kuatro lider di Kongreso pa evitá seramentu di gobièrnu den e próksimo luna i aprobá e ayudo pa Israel i Ukrania. I NATO huntu ku vários lider di Europa a informá ku nan no tin plan pa manda tropanan na Ukraina. Esaki despues ku presidente di Fransia Emmanuel Macron a komentá tokante e posibilidat di manda tropanan na Ukraina. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Times Square, una de las plazas turísticas más famosas del mundo, se ha convertido en un escenario de inseguridad. En el último incidente, un adolescente migrante de 17 años fue apuñalado durante un ataque en grupo. Hace una semana, otro sospechoso de 17 años y de origen venezolano disparó en una tienda del área e hirió a una turista. Y el ataque a finales de enero a dos policías en la calle 42 fue perpetrado por una mayoría de migrantes habitantes de refugio, según la policía. Dos de estos estarían vinculados con la pandilla El Tren de Aragua, mientras ha surgido un debate sobre la ley de fianzas en Nueva York, que no requiere cárcel para algunos arrestados. La ley como existe um, eh, sirve como, como una esposa que le amarra las manos a, a, los fiscales y aún los, eh, los jueces. Este analista advierte que hay que tener cuidado con no generalizar. Muchos migrantes vienen en busca de una mejor vida. Lo que espero es encontrar es donde llegar, así sea en un albergue, lo que sea, y para, para poder trabajar, para poder tener un mejor futuro. Otro caso que involucra a un migrante es el asesinato de la joven Laken Riley en la Universidad de Georgia. El sospechoso es José Antonio Ibarra, venezolano de 26 años y quien ingresó el 8 de septiembre al país. Vivió en Nueva York y fue arrestado por la policía el pasado 14 de septiembre por delitos menores, pero puesto en libertad. Estamos obteniendo órdenes de aprehensión contra José Antonio Ibarra, de 26 años. Vive aquí en Atenas, pero no es ciudadano estadounidense. La violencia a manos de migrantes está desatando un rechazo generalizado hacia la migración. Una iglesia en Brooklyn recibió mensajes de odio y tuvo que cerrar sus puertas por 10 días cuando medios de comunicación reportaron que había pagado una fianza de 15 mil dólares para uno de los acusados de haber atacado a los policías. El párroco de la iglesia del Buen Pastor negó haber hecho el pago. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. El presidente Biden se reunió este martes en la oficina oval con el líder de la mayoría demócrata del Senado, Chuck Schumer, el presidente de la Cámara de Representantes, el republicano Mike Johnson, el líder de la minoría demócrata de la Cámara Baja, Hakeem Jeffries, y el líder de la minoría republicana del Senado, Mitch McConnell, en un intento de evitar el cierre inminente del gobierno federal. Tenemos que descubrir cómo seguir financiando al gobierno, que es un problema importante y una solución importante que necesitamos encontrar, y creo que podemos hacerlo. Y Ucrania, creo que la necesidad es urgente. Espero que podamos hablar un poco sobre eso, y creo que las consecuencias de la inacción todos los días en Ucrania son nefastas. La financiación del gobierno termina el próximo viernes y de no llegarse a un acuerdo se verían afectados varios servicios, entre ellos el Departamento de Transporte, los programas de cupones de alimentos y la ayuda para vivienda. Además, un cierre mayor el 8 de marzo limitaría los fondos del Departamento de Defensa. Schumer calificó la reunión como productiva. El presidente de la Cámara no rechaza eso. Dijo que quiere evitar el cierre del gobierno. Eso fue muy difícil. La conversación sobre Ucrania fue la más intensa que jamás haya tenido en mis reuniones en la oficina oval. Biden se reunió en privado con Johnson y hablaron sobre el paquete de seguridad nacional de 95 mil millones de dólares aprobado por el Senado que refuerza la ayuda a Ucrania e Israel. Johnson dijo que le dejó claro al presidente y a los líderes demócratas que la Cámara Baja está activamente trabajando en esto y viendo todas las opciones. La OTAN y varios de sus países miembros, incluyendo Estados Unidos y Alemania, se apresuraron este martes a aclarar que no enviarán tropas a Ucrania. Esto ocurre después de que el presidente francés Emmanuel Macron no descartara esa idea el lunes, durante una reunión en París con otros mandatarios sobre el conflicto ucraniano. El mensaje un día después fue claro. Esta no es una opción. Debemos concentrarnos en lo más importante, aumentar nuestras capacidades de producción para la defensa aérea y el reabastecimiento de municiones de artillería. Francia prontamente dijo que el papel de los soldados habría sido de no combate, como de ciberdefensa o remoción de minas. El presidente ha dejado claro que no habrá tropas estadounidenses sobre el terreno en Ucrania. Moscú, por su lado, dijo que un conflicto con Rusia sería inevitable si envían tropas. Necesitamos hablar no de probabilidad, sino de inevitabilidad. Así es como lo calculo. Entre tanto, los países del G7 buscan desbloquear 285 mil millones de dólares de activos congelados a Moscú y darlos a Ucrania. Hay divergencia entre los miembros sobre cómo proceder en línea con el derecho internacional y sobre el riesgo de socavar el valor de monedas como el dólar y el euro. Pero Estados Unidos minimizó las preocupaciones. Esta sería una respuesta decisiva a la amenaza sin precedentes de Rusia a la estabilidad global y dejaría claro que Rusia no puede ganar prolongando la guerra y le incentivaría a sentarse a la mesa para negociar una paz justa con Ucrania. Mientras el presidente ucraniano Volodymyr Zelensky viajó a Arabia Saudita para presentar su plan de paz al príncipe Mohammed bin Salman y convencerlo a promoverlo, Rusia continúa su avanzada en el sur de Ucrania. En una semana son ya 3 las aldeas en el frente que Kiev perdió sin mucha capacidad de defenderse contra los ataques rusos. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi te na un otro ocasion.